Masjid Muhammadiyah Al-Muhajirin Banjarmasin nang dibangun oleh Yayasan Amal Bakti Muslim Pancasila Jakarta meraih terbaik satu se-Indonesia wan menerima Fastabiqul Khairat Award 2019 dari 999 masjid nang ada di Indonesia. Masjid Muhammadiyah Al-Muhajirin Banjarmasin nang dibangun oleh Yayasan Amal Bakti Muslim Pancasila Jakarta meraih terbaik satu se-Indonesia wan menerima Fastabiqul Khairat Award 2019 dari 999 masjid nang ada di Indonesia. Event Fastabiqul Khairat Award nang dimulai sejak Juli 2019 diikuti 999 masjid bantuan YAMP di seluruh Indonesia nang diprakarsai Presiden Republik Indonesia kedua HM Soeharto. Masjid Al-Muhajirin Banjarmasin dapat menyisihkan 999 ribu masjid bantuan YAMP Jakarta di seluruh Indonesia. Penyerahan penghargaan ini pun dilakukan oleh anak pertama HM Soeharto pada September 2019 lalu. Ketua Takmir Masjid Al-Muhajirin Banjarmasin Yuherli, wayah ditakuni Prima TV, kamarian Minggu 1 Desember 2019 memadahakan, ada dua masjid di bawah Yayasan YAMP nang mendapatkan kuesioner atau mengikuti Fastabiqul Khairat Award 2019, yaitu Masjid Muhammadiyah Al-Muhajirin Banjarmasin wan Masjid Al-Rida Trisakti Batola. Event Fastabiqul Khairat Award 2019 ini memang ditujukan bagi Masjid Muhammadiyah di Indonesia dibangun oleh YAMP. Penilaian yang dilakukan adalah pada bangunan arsitektur masjid tersebut dengan ciri khas dari YAMP. Yuherli pun bersyukur karena Masjid Al-Muhajirin dapat terpilih sebagai salah satu masjid terbaik pertama di Indonesia. Selain itu, sebagai salah satu masjid nang menyediakan berbagai fasilitas nang kada hanya memberikan kesejahteraan bagi bebuhan jamaah, namun jua untuk warga umum lainnya. Yayasan Amal Bakti Muslim Pancasila itu membangunkan masjid di seluruh Indonesia ada 999 sejak tahun 2008 kalau nggak salah lah. Jadi untuk tahun 2019 ini mereka mengadakan penilaian dalam rangka melihat sampai sejauh mana keberadaan Masjid YAMP yang tersebar di seluruh Indonesia ini, kegiatan apa, peribadatan dan bagaimana mewujudkan peradaban manusia di sekitar masjid. Hasil kegiatan kami itu terekam di dalam kuesioner berdasarkan fakta. Yang lebih penting lagi, masjid kami ini tetap mempertahankan arsitektur masjid YAMP. Jadi tidak berubah bentuk.